atongoi na aatĩĩi ma President William Ruto nĩmatetea silikalĩ kũatĩana na kwambata kwa mathooa ma mauta, maiweta wambato ũũ nĩ kumana na kaũ ũla ũendee kũya Middle East na kũete ũnyivu wa mauta nthĩ yonthe. Maineenea kanisanĩ ũmwe kũya Kiplombe nĩ Turbo, kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu, mũnyanya wa vakuvĩ wa President Farouk Kibet nĩwendaa atongoi ma ũlei kũeka kwasya Akenya kũkonya thĩna wa mauta, aiweta nthĩ mbingĩ siendee ũkũsĩĩa thĩna ũũ wa mauta. Susan Kavili nũkũelesya. Aatĩĩi ma Mũsumbĩ William Ruto nĩmatetea silikalĩ ĩũlũ wa kwambata kwa thooa wa mauta, maiweta kaũ katĩ wa America, Israel na Iran nĩw'o ũtumĩte mathooa ma mauta mambata. Aineenea kyathĩnĩ kya aumya kanisanĩ wa Kiplombe kĩlio mbungenĩ kya Turbo kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu, mũtetheesya wa Ruto, Farouk Kibet, nĩwamenda atongoi ma ũlei kumana na kwasya ene nthĩ na mĩtuo mĩthũku. Watu wengi wanaeneza chuki kwa Wakenya kwa maneno ya siasa. Mnaona watu wengi, hata wale wamesoma, hata wale wanajua dini, bado wanaongea mambo ya mafuta kuonekana kwamba rais ndiye anaweka bei ya mafuta juu. Sisi tunauliza nyinyi kama Wakristo, muombeeni mataifa ambayo inapigana. Kenya haina mafuta. Mafuta inatoka nchi za mataifa ambaye inapigana, ndio mnaona mafuta inaenda juu. Si kwa sababu Kenya hii mafuta inaenda juu kwa sababu sisi wenyewe hatuna mafuta katika nchi yetu ya Kenya. O ĩngĩ, Farouk nĩwawetaa kana nthĩ imwe sya Africa syĩthĩĩtwe syĩthĩnĩkwa nĩ ũnyivu wa mauta. Aimĩkathĩĩa silikalĩ kwa kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya ĩna mauta. Aimenda atongoi ma siasa kumana na siasa sya mũaanĩko na kũĩkĩĩthya ndaĩa nĩyeethĩwa. Wewe ambaye umezoea kuchochea Wakenya, wewe ambaye lugha yako ni vita, wewe ambaye lugha yako ni uchochezi, sisi leo tunakuambia shetani afanye namna gani? Sisi tunataka kiongozi wote akisimama mbele ya watu ni kuhakikisha ameleta Kenya pamoja, ameleta watu wetu wawe kwa mstari isiyo chini ya ukabila. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Likuyon, Innocent Mugambe, nĩwenda ekali ma Turbo kũmũkwata Mũsumbĩ William Ruto kw'oko. Aiweta thooa wa mauta wambatĩte Africa yonthe. Aithingĩlĩĩla Ruto anengwe mwanya wa kwĩanĩsya mavata make. Ayasya nthĩ ta Ethiopia, Burundi na Mozambique syĩthĩĩtwe syĩthĩnw'a nĩ mauta. Na sisi tumesema tutang'ang'ana na tutahakikisha William Ruto amerudi muhula wa pili. Tena niwaeleze, siasa ya William Ruto sisi tumemaliza. Ya 2027, it is done and dusted, and the President of the Republic of Kenya is William Samoei Ruto. Watu ya Kiplombe mnasema aje? Watu ya Kiplombe mnasema aje? Ni tutam ama? Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.